Дзӕуджыхъӕуы та райдыдта хӕрзаудӕн акци «Операция Улыбка». Республикӕмӕ ссыдысты 30 фӕлтӕрдджын дохтыры. Се хсӕн бритайнаг хирург Анкур Пандя ӕмӕ анестезиолог Эстония Максим Куневич. Бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад ӕмӕ цы уавӕры сты, уый. Ацы хатт фӕнд кӕнынц ӕхсай операци скӕнын. Рагагъоммӕ сӕм консультацитӕм сӕхи ныффыстой 100 сывӕллоны. Хъыгдард сты сӕ цӕсгӕмттӕ ӕмӕ се фсӕртӕ. Бирӕтӕн сӕ буар у тынг сыгъд, сӕ къӕхтӕ ӕмӕ сӕ къухтӕ та кӕмӕн даргъдӕр, кӕмӕн та цыбырдӕр. Операцитӕ сын кӕндзысты сывӕллӕтты клиникон рынчындоны. Дохтыртӕ фыццаджыдӕр фӕкӕсдзысты ӕвӕстиатӕй ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонмӕ. Фӕкӕсынхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты кӕстӕртӕн. Чи сӕм ӕрхата, уыдонӕй иунӕг дӕр ӕххуысцухӕй нӕ ныууадздзысты. Дохтыртӕн рынчындоны кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ дохтыртӕ операцитӕ кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны чысыл пациенттӕн нӕ, фӕлӕ Цӕгат Кавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕй чи ссыд, уыдонӕн дӕр. Табуафси, саккаг сӕм кӕнут. Ацы акци архайынц ӕппӕт Уырысы дохтыртӕ, хирургтӕ, анестезиологтӕ, педиатртӕ, хирургический хотӕ, операционный хотӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм нӕ гыццыл сабитӕн хос сын кӕнӕм, операци сын кӕнӕм. Дохтыртӕ сты тынг квалифицированный. Уырысы хуыздӕр чи уыдон ам сты ерын.